Cela fait déjà une semaine que je t'ai laissé mon numéro de téléphone. Et rien. Juste le silence. Et mon regard rivé sur la messagerie. Déjà que tu ne m'as pas reconnu lors de la fausse rencontre que j'ai organisée, je dois supporter l'idée que même sous une fausse identité, je ne suis pas assez bien pour toi, pour que tu aies envie de m'appeler. J'ai pourtant tout fait pour que ce soit parfait. Tu aurais dû m'appeler. Peut-être que tu as perdu ton téléphone et que ce n'est pas ta faute. Non, Shannon, ça fait une putain de semaine. Une semaine. Allons, calme-toi. Ça fait 4 ans que je patiente. Je peux encore patienter un peu. Mais ça veut dire quoi, ça? Pourquoi tu m'as pas reconnue? Est-ce que tu te souviens de moi en tant que Shannon, au moins? Ah, j'ai mal à la tête. Pourquoi je m'embête? Je l'aime assez pour nous deux. Je peux toujours le kidnapper, mais... Je suis fatiguée de tout ça. D'attendre. D'espérer que tu m'aimes un jour. Cette idée me ronge de plus en plus. Quand oui, quand m'as-tu montré de l'intérêt? Je sais tout de toi, tout. Et toi, que sais-tu de moi? Rien. Absolument rien. Tu m'as oublié. Tu n'as jamais cherché à me revoir, me retrouver. Mon être parfait. Parfait dans ton sourire, ta démarche, tes regards, ta simplicité. Pas d'ennemis, des filles qui te tournent autour à foison, et moi là-dedans, je suis quoi? Je suis qui? J'étais mise à l'écart, considérée comme une folle, à prendre des médocs pour tempérer mon obsession envers toi. On m'a dit que je n'étais pas normale, ma famille m'a rejetée. J'ai dû me débrouiller seule, accepter qu'on m'humilie parce que je ne suis pas assez bien comme je suis. Parce que je t'aime, et toi, tu vis ta plus belle vie, entourée, choyée, aimée. Tes mains n'ont jamais connu la salissure du sang comme moi, les nuits froides sous la pluie. Heureusement, Evelyne, la chef du gang, m'a recueillie. Pour la première fois, je me suis sentie valorisée et utile. Quelqu'un avait besoin de moi, et pourtant, mon cœur reste obstinément tourné vers toi, comme si je te devais tout. Mais qu'est-ce que je te dois au juste? Quoi? Respire, Shannon, respire. Tu te fais du mal, il va appeler. Bientôt. Je sais, je vais vérifier où il est. Rentabilisons la somme que j'ai payée pour hacker son téléphone. J'entre les codes. Voyons voir. Il est chez lui. Il n'est pas en ligne à discuter avec une pouffe. Tu es donc chez toi et tu ne peux pas prendre 2 secondes pour m'appeler? Ok. Je ne suis pas importante pour toi. Tu as d'autres priorités, comme peut-être appeler cette pouffe. Comment s'appelle cette pouffe pour qui tu te prépares, peut-être? Un rendez-vous galant avec une autre, ou une sortie avec tes potes? Et quand est-ce que tu penses à moi là-dedans? Il se passe quoi? Je suis pas assez jolie? Me dis pas que j'aurais dû te faire du rentre-dedans et te proposer un plan fesse? Qu'est-ce que je fais maintenant? Est-ce que je peux me passer de toi? Clairement non. Je devrais te kidnapper. Tu seras mieux mon toutou, et même peut-être avec le temps et les menaces, tu pourrais m'aimer réellement. Au moins je t'aurai que pour moi, plus aucun danger qu'une autre te regarde ou que tu la regardes. Personne
ne sera que tu es avec moi. On dira que tu es parti sur un coup de tête. Et même si les gens pensent au pire, ils t'oublieront avec le temps, comme tu m'as oublié. Ils se feront une raison, mais tu seras moi, rien qu'à moi. Et ensuite, Shannon, est-ce que ça te suffira? Quand il sera enfermé avec toi, est-ce qu'il t'aimera vraiment? Non, non, tais-toi! Je le veux, je veux être avec lui. Arrête avec tes questions à la con. Je l'aime, oui, je l'aime. Je vais faire ça. Te kidnapper? Pourquoi attendre plus? Oui, je vais le faire tout de suite. Tu es justement chez toi. Je n'ai qu'à me rendre à ton domicile, te mettre à terre dans l'élan de surprise et vite te droguer. Tu feras un bon petit somme, puis je te ramènerai ici, dans mon nid, notre nid. Si on me pose des questions, je dirai que tu as trop bu. Mais je sais exactement comment faire pour ne pas être repérée. Evelyne m'a tout appris et je suis très douée. Oui, vraiment, je peux m'en vanter. Mon matériel, il me faut de quoi t'endormir, une corde, des gants pour ne pas laisser d'empreintes, recouvrir mes cheveux. Quand tu seras ici, je te m'en ôterai et ensuite... Oui, Shannon, et ensuite il va t'aimer pour sûr. Ta gueule! Je vais... Je veux juste qu'il soit avec moi, qu'il me regarde, qu'il m'aime. Je suis mal. Pourquoi je pleure? Merde. Il est ma raison de vivre. Il est ma raison de vivre. Je suis folle. Ils avaient raison. Je n'aurais pas dû arrêter mes médicaments. Que quelqu'un me sauve. Par pitié. Shannon, que fais-tu par terre? Ne me dis pas que tu refais une crise pour ce minable. Evelyne. Je ne l'aime pas. Je le déteste. Je le déteste du plus profond de mon cœur. Je le hais. Non, Shannon, non. Tu commences juste à ouvrir les yeux. Parfois, nous aimons quelqu'un si fort que nous finissons par nous perdre nous-mêmes. Shannon croyait que cet amour était sa raison de vivre. Mais un amour qui nous détruit n'est pas une preuve de passion, c'est une prison. Aimer quelqu'un ne devrait jamais signifier s'oublier soi-même. Et parfois, la première personne que nous devons sauver, c'est nous. Des promesses murmurées que tu n'entendais pas. J'ai fait de ton silence un langage possible. Et j'ai répondu seul à ta voix qui n'était pas là. J'ai peint ton ombre en or, je l'ai rendue vivante. J'ai cru voir dans tes yeux ce que tu ne voyais pas. Je me suis faite lumière douce et aveuglante, mais tu ne regardais jamais vers moi. Je t'aimais pour deux, sans raison, sans retour, comme un feu qui consume, sans jamais voir le jour. Je t'aimais pour deux, jusqu'à me perdre moi. Dis-moi, à quel moment je n'existais plus pour moi?
J'ai compté les secondes comme des battements d'ailes, espérant ton prénom sur mon écran froid. Chaque nuit je tombais un peu plus loin du réel, à chercher ton regard qui ne venait pas. On m'a dit tu t'égares, on m'a dit tu t'effaces. Mais comment faire taire un cœur qui hurle ton nom? J'ai serré ton absence comme une dernière trace, comme si aimer suffisait à créer l'union. Je t'aimais pour deux, sans raison, sans retour, comme un cri étouffé qui se perd chaque jour. Je t'aimais pour deux, jusqu'à me briser là. Dis-moi, pourquoi je restais quand tu n'étais pas? Et si je n'étais qu'un rêve que je me suis inventé, un monde où tu m'aimes pour ne pas m'effondrer. J'ai cru que l'amour pouvait combler le vide, mais j'étais seule à construire ce vide. Je t'aimais pour deux, mais je me choisis moi. Je reprends chaque morceau que j'ai laissé en toi. Je t'aimais pour deux, c'était trop, c'était faux. L'amour ne devrait pas me faire tomber si bas. Je t'aimais, mais moi je ne m'aime